dolaze neka devojka i ti ono nešto namiguješ, nešto, znaš, one goveđe, goveđa terminologija, znaš, ona namiguje, pa se krevelji, pa nešto škljot sa zubima. Za to da te uvate, bato, ide šibanje. Znači, 39 šiba po leđima, bam, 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 pa da imamo čiju ćeš ti ćerki da cvokoćeš zubima. Razumeš?